Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile MD Babul Ali, kun tu hoile Nagaland te famously nohoile bi ajikali bishi internet te viral thaka Therapist J koina tu hoile tai ke tu Dimapur police pra ja kali laga din te detain kurishe koina koa ase. Etu hoile specially kuntu tai laga opor te thaka allegations khan tu Ayurveda tai pra practice kura tu specially the qualifications khan thik thak nathaka pra hoile etu laga mamla opor te question kuribole nimite detain kurishe koina koa ase. Police khan pra etu bi khobor kurishe ki etu detention tu hoile July 9 laga din te West Police Station te FIR ekta tu hoile Max Naga pra darj kurishe koina koa ase. Etia moikhan sob pra bi jani ase Max Naga tu kun ase koina. To yate hoile Max Naga pra ena FIR laga hisab te allege kurina thakishe ki MD Babul Ali pra tu Ayurveda Center tu Dimapur te hoile yate operate kuri kena kuntu hoile specially legal aru professional standards khan ke bi eku bi hisab nakurina tai pra eneka juntu hoile Ayurveda Center tu cholai thakishe koina bi tai pra FIR te eneka mention kurina thakishe koina jankari pai ase. Complaint laga hisab te Ali pra tu hoile Therapist J Ayurveda Center tu Notun Bosti Dimapur te hoile valid trading license nathakina aru registration bi hoile Nagaland Clinical Registration Act te eku bi nakuri kena tai pra etu clinic cholai thakishe koina bi jankari pai ase. Allegations tu alak khan bi ase ki public khan ke tu mislead kuribole thaka opor te specially hoile tai laga opor te training certificates khan issue kura tu etu khan laga opor te bi bishi question ekta ase. Koa nishina hoile tai laga opor te aru bi allegations khan thaka tu yate tai pra tu hoile kisim kisim laga ailments khan ke bi eneka cure kuri dia laga etu khan claim kuri thaka laga bi allegation ase. Aru etu opor te hoile koa nishina tai logote eneka clinic te ahi kena kun shike nohoile bi kun tai logote ahi kena hoile kam khan kure tai khan ke bi eneka training certificates khan tu diye. Aru etu bi ekta questionable kotha ase koina bi yate complaint juntu hoile moikhan sob pra bi jani ase Max Naga tai pra eneka FIR te mention kurina thakishe. First tu etu hoile Max Naga pra shuru kuri kena etia tu hoile etu tu health authorities khan laga osor te bi etu mamla tu jaishe koina koa ase. Kuntu hoile Doctor Imli Kumbha juntu hoile North Eastern Institute of Ayurveda and Folk Medicine laga research Pasighat, Arunachal Pradesh pra ase. Tai pra tu hoile Chief Medical Officer, District Hospital Dimapur te log pai kena July 11 laga din te hoile FIR laga copy bi submit kurishe koina koa ase. Media logote kotha kuri thaka homoi te yate specially CMO office te hoile Doctor Imli Kumbha pra koishe ki ekta committee tu hoile health department khan pra form kurishe. Etu specially Ali laga qualification laga opor te chanbin kuribole nimite koina bi tai pra koishe. Kintu etu case te notun lead thaka tu aman pra khobor nohoile bi aman pra jankari pai thaka tu hoile Therapist J kuntu Mohammad Babul Ali ase, tai ke tu Dimapur police pra tu hoile detain kuri kena ase, specially tai pra Ayurveda khan tu valid documents khan nathaki na etu khan laga mamla opor te huda hudi kuribole nimite ase koina bi aman laga viewers khan kiman jon etu video sai ase apni khan sob ke bi etu khobor tu kuri ase. Mokokchung police pra ja kali laga din te ekta manu kuntu hoile Assam Police laga inspector ase koina yate hoile tai birai thaka homoi te etu hoile tahan laga routine check tu Watiyongpang check gate Mokokchung te kuri thaka homoi te yate IMFL mane etu Indian made foreign liquor modu tu hoile etu tu hoile etu manu laga hat pra dhuribole parishe koina koa ase. Etia etu manu tu hoile Assam Police laga inspector ase koina koi thakishe koina koa ase. Etu hadsa tu hoile ja kali laga juntu hoile 12:30 enia te hoishe koina koa ase. Kuntu te police pra tu hoile ekta white Indica gari kuntu laga registration number tu AS03H 9220 ase. Tate phine police koina likhi na thakishe koina koa ase gari te. Etu ke rukaishe koina koa ase. Etu ke rukai thaka piche te hoile checking kuri thaka homoi te illegal modu khan juntu IMFL ase, etu hoile duita cases MC rum laga 750 milliliter laga, 12 cases MC rum 180 milliliter laga, aru ekta case AC black whisky 180 milliliter laga hoile, aru charta cases Kingfisher beer laga paishe koina jankari pai ase. Driver laga naam tu hoile Dipankar Gogoi ase koina koa ase, aru tai tu hoile Surya Gogoi tai laga bacha ase koina koa ase, aru tahan tu hoile Sivasagar district Assam pra ase koina bi jankari pai ase. Etu khan hoile police khan pra, Mokokchung police khan pra etu juntu items khan ase, modu khan ase, etu khan seize kuri kena etu driver ke tu hoile custody te loishe koina bi jankari pai ase. Hoile bi shockingly juntu Gogoi ase yate, mane Dipankar Gogoi, tai tu hoile Fire Emergency Service Assam, juntu hoile Pan Bazar Guwahati headquarter ase, tate bine tai driver thakishe koina jankari pai ase. Kintu tai ekta driver hoi kena, especially fire emergency service laga, tai tu police uniform lagai kena Assam Police laga inspector ase koina eneka koi thakishe koina bi jankari pai ase. Ekta case tu hoile Gogoi laga khilaf te Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS, aru Motor Vehicles Act aru NLTP Act laga hisab para darj hoi kena, etia tahan para, mane Mokokchung police khan para further investigation tu kuri ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.